Noj qab nyob zoo lawm peb tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws na. Ntawm no kuv yog Hmoob Tswb Lis Wb, Hmoob Tswb Lis Wb vam thiab cia siab tias peb tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws yuav ntsib kev noj qab nyob zoo lawm. Kuv ces kuv niaj hnub tuaj ua hauj lwm nyob nram hoo nga xwb ces kuv twb tsis tau mus qhov twg lawm. Kuv twb tsis tau mus qhov twg thiab ces kuv niaj hnub nyob ntawm chaw hauj lwm no ces niaj hnub thaij tej no nej saib xwb na. Puag pem no, puag pem no ces ib toj kev tsheb tuaj na. Ib toj kev tsheb tuaj txog ntawm no ces tuaj ntawm lub tsev no sab tod na. Tsev no sab tod ces peb tuaj puag nrad na. Tuaj puag nrad lawm ces puag nram no, puag nram ntawd lub qhov ntsev puag nram no. Khawb qhov ntsev puag nram no na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej tsis paub kwv txhiaj tab sis peb mloog nej cov kwv txhiaj tas zog tas zog li na. Ces thaum coob tias cov Hmoob nyob rau sab Nyab Laj lawv caum kuv tshaj plaws na, cov caum coob no ntawd na. Ces nim no tsis muaj dab tsi tham pem ces kuv lam muab thaij li no nrog nej tham pem ua si lawm. Rau qhov tias cov Hmoob Nyab Laj uas nyob rau tom zos Hib Kuab los yog zos Nab Nuaib, nej cov nyob tom ko mas nej ua YouTube ntau dua ntais na. Rau qhov tias no tib cov ntxhais hais kwv txhiaj thiab uas lom zem tau npo rau peb nkaus xwb na. Ces no kuv tsuas thaij hoo nga li no rau nej saib tham pem ua si na. Kuv xav tias cov Hmoob Nyab Laj lam tias nyob sab Nyab Laj tab sis mas hais peb lus Nplog nkaus xwb a, kuv muab mloog mus mloog los ces nej hais tias nyob npab noj no los nej hais lus Nplog ib yam li Hmoob Nplog hais thiab xwb yom. Ho nej hais tias tsis sib qhaub no los nej hais tias tsis sib qhaub, yam li kuv sib qhaub koj, koj sib qhaub kuv ces tsis sib qhaub no los nej hais lus Nplog ib yam li peb thiab xwb yom. Muab hais tiag ces nej thiab peb yeej yog Hmoob Nplog ib yam xwb, tab sis yog los muab txiav teb chaws lawm ces, los muab av txiav lawm ces nej poob rau sab av Nyab Laj ces nej ua lam nyob rau sab Nyab Laj xwb tab sis nej yeej hais lus ib yam li peb thiab. Thiab cov nyob uas nyob rau kheem xeev Xias Huaj, nyob rau puag pem los cov nyob ze ze Hmoob Nplog los yeej hais lus li Hmoob Nplog thiab xwb. Tsuas cov nyob deb deb rau puag pem qaum teb Nyab Laj rau puag pem ub mas hais lus nws thiaj li hais txawv me ntsis lawm thiab nws hais lus Nyab Laj ib nrab ntxuam rau Hmoob, lus Hmoob. Tab sis mas yog cov nyob ze ze ciam teb Nplog ces yeej yog Hmoob Nplog tab sis rau ub Fab Kis lawv muab txiav ua no ciam teb ces muab faib av rau sab nraud ces poob rau Nyab Laj xwb tab sis mas yeej hais lus ib yam nkaus na. Ces li cas los yog peb haiv neeg Hmoob ces yuav tsum tau sib hlub na, txawm nyob rau teb chaws Nyab Laj, txawm nyob rau teb chaws Nplog, nyob rau Amelikas, nyob rau Fab Kis teb, muab rau qhov twg los yog peb tib tsob Hmoob thiab caj ces Hmoob ces peb Hmoob tsis muaj teb chaws ces nyob qhov twg los peb sib caum sib saib sib cuag na. Mas phij xej tshaj plaws no no ces kuv xav hais rau peb cov tub hais kwv txhiaj thiab hais kwv txhiaj rau saum YouTube no na. Peb xav, kuv xav mas kuv pab koj ib qho qhov him li no, li no me no rau uas peb cov tub hais kwv txhiaj thiab uas tawm rau saum huab saum cua no na. Kuv xav tias nej cov uas muaj txiv lawm no ces nej yuav tsum tau uas thaij nej daim duab ntxog rau nej, rau hauv nej tshooj YouTube. Tsis tas ntawd nej tsis thaij nej daim duab nrog nej ua ke ntawd los nej yuav tsum mus hauj lwm dab tsi los nej yuav tsum thaij yus tus txiv thiab nrog yus ua ke, es kom pom hais tias tus ntawd muaj txiv no na. Hais ncaj tias nyob sab Nyab Laj ces tus coj zoo hluav ntais ces yog Nkauj Sua na, Nkauj Sua Xyooj na. Tus ntawd mas kuv yeej nyo hav hais tias nws yog ib tug poj niam coj zoo thiab os. Ho yog lwm tus no ces kuv tsis nkag siab li na, xyov yog poj ntsuam los yog poj nrauj los yog muaj txiv los rau qhov tias nws pheej nrog lwm tus hais kwv txhiaj thiab nws ho pab koj uas ib yam li tias kom lwm tus koom nrog nws tshooj YouTube thiab. Tej zaum mas ho nkaus li muaj tus hlub muaj txiv thiab tab sis mas nws nkaus li ho zoo li uas tsis muaj txiv thiab no na, ces ua rau peb kuj nkag siab nyuaj kawg nkaus thiab na. Ho uas peb cov txiv neej no mas peb, mas kuv tham rau nej hais tias kuv yog ib tug neeg ua hauj lwm ces kuv nyiam nyiam hais, nyiam nyiam uas saib nej hais kwv txhiaj na, tab sis mas nej xav tias ntshe kuv uas nyob saum huab saum cua no es ntshe kuv tham tham hluas nkauj es ntshe kuv tsev niam teej cuab lawv tsis txaus siab rau kuv no tsis yog na. Rau qhov tias kuv yog ib tug neeg ua hauj lwm ces mus mus los los ces yeej ua me ntsis hluas thiab thiab na, tab sis mas kuv ho tsis muaj siab phem ua li cas rau kuv poj niam tub se thiab. Kuv nyob khov kho li qub thiab rau qhov tias wb ob leeg koom ib tshooj YouTube ces poj niam los kuj ua tom poj niam lub ces kuj tawm hauv ib yam thiab, ho kuv kuj ua tom kuv lub xov tooj ces nws kuj tawm hauv ib yam thiab no na. Es wb ob leeg koom ib tshooj YouTube ces puav leej tawm ua ke hauv na. Ces no poj niam los yeej saib kuv tham pem hauv thiab. Ntawm kuv tshaib hauj lwm no rau tom tsev los ze ze thiab xwb no, 2 kilomev xwb na. 2 kilomev thiab ces ib sas twb txog lawm. Ces ob peb hnub no los kuv tsis khoom cab thiab. Tawm kiag hauj lwm no mus no ces pais uas saib liaj saib teb thiab mus ua ib qho pas npua yug npua teb thiab. Es ho mus nim no tu tsiaj tu txhu thiab, ua ntau ntau tsav yam na. Es kuv tham rau nej hais tias ib txhia mas nkag siab tias ua cas kuv yuav tham ub tham no rau saum no, es yuav tham hluas nkauj ua luaj li es ntshe nab tsam yuav tsim txom yus tus poj niam niam tsev hauv tsev no, tab sis tsis yog li ntawd, rau qhov tias peb tuaj tham ua si saum YouTube no ces peb tuaj ua si xwb na. Thaum twg txog hauv liaj hauv teb, hauv txoj hauv vaj hauv tsev lawm ne peb yog nws ib tug lawm, tsis yog tus nyob saum no lawm na. Ces uas kuv los tham qhia nej hais tias kuv kuj yog ib tug nim no paj koj nrog tej nom tej tswv lawv ua hauj lwm ua ke thiab ces kuv yeej tsis zoo li uas kuv tuaj ua si saum huab saum cua no na. Tso plhuav xov tooj lawm ces los txog vaj txog tsev thiab los txog hauv vaj hauv tsev los txog hauv tej nom tej tswv tej lawm, kuv yeej ua hauj lwm nrog lawv txog twg na ces ib tsoom phooj ywg sawv daws nej ho txhob ntsoov li hais tias nab tsam kuv ho coj li no na. Qhov tias saum taj laj YouTube no ces koj yuav tham li cas los tau, ho yuav tham li cas los laib na, tab sis mas kuv muab hais tiag mas yog kuv ua ob tshooj no ces yog los, tab sis kuv ua ib tshooj no ces kuv muaj ntau tsav ntau yam no ces zoo nkaus li nej saib kuv ces zoo nkaus li uas yog ib tug neeg uas tsis txim txiaj lawm na. Tab sis mas muab tiag mas muab hais tiag mas yuav tsum tau ua ob tug YouTube es ib tug ces tham ua si dog dig tej, ho ib tug ces yuav tsum tau muab tham qhov qhov ncig thiab tib neeg siv tau coj los mus siv ua ke, coj los mus siv no na, thiaj li yog na. Tab sis kuv muab ib tug no coj los ua ob peb yam ua ces ua rau sawv daws kuj nkag siab nyuaj rau kuv thiab na. Es kuv lam tham me no rau ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv sawv daws xwb. Nim no kom peb sawv daws cov muaj txiv lawm los ho qhia hais tias muaj txiv thiab, ho cov tsis muaj txiv no los kuj hais tias tsis muaj txij nkawm thiab, es kom peb ho zoo sib tham pem ua si rau saum huab saum cua no es thiaj li tsis txhaum kev cai lim choj thiab thiaj li raug uas peb ib khoom pab phe ni los yog kev cai Hmoob es kom nws zoo nkauj rau peb haiv neeg Hmoob es tsis txhob tias muaj txiv los mus tham hluas nraug, muaj poj niam los mus tham hluas nraug ua tej yam tsis zoo, ua rau tsis zoo nkauj rau peb haiv neeg Hmoob. Ib txwm tej laus coj noj coj ua, tej laus tej coj ua los ib theej ib theej ib txwm rau ib txwm es kom peb tub neej Hmoob thiaj li zoo nkauj thiab tshav ntuj nrig lawm yav tom ntej na, thiaj tsis muaj phooj muaj ntsuag. Kuv tsuas thaij me thiab tham me ntsis no rau nej thiab, vam thiab cia siab tias raws li tsev noj qab nyob zoo hauv